Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Hnub no peb tuaj tsuav nplej ntawm no, ces tam sim no ces peb poj niam tab tom muab dej ntim rau lub thoob no yuav coj mus tsuav nplej. Nyob rau lub sij hawm no ces yog hnub xiab 7, xiab 8 lub 7 hli 2019 no lawm. Ces ntawm peb no tab tom lub sij hawm no peb yuav tuaj tsuav cov nplej no, twb muab tsuav dua ib tom mus lawm, tiam sis mas rov qab tuaj tsuav cov nyom no kom tuag mus ne. Cov nyom no mas ntau ntau kawg nkaus li mas xyov yuav ua li cas thiaj li tuag li thiab. Nplej los twb hlob tsis npaum li cov nroj no, cov no yog nplej, cov nyob hauv no yog nyom cov na. Tsis paub tias yuav tsuav yam twg thiaj li zoo ces peb tsuav yam nplej li no xwb. Cov no mas Nyab Laj tias xi fa hai tán oát pe, điều trị các loại cỏ trên ruộng lúa. Tsis paub tias nws yuav tuag thiab los sis tsis tuag los kuj kav liam li. Ces peb kwv siv coj mus tsuag saib, yog tias nej leej twg paub cov tshuaj uas zoo tshaj qhov no thiab tsuag tau tuag zoo no ces kuj hais qhia rau peb thiab na, kom peb thiaj li paub muab tsuag. Nas kuj los los tau muaj ob peb hnub no ces nplej thiab nroj kuj sib tw hlob mos nyoos lawm, ces tsis muaj tshuaj tsuag ces ntshe yuav khwv tsis tau noj li lawm. Ces tam sim no peb thiaj li, kuv thiab poj niam peb tab tom tuaj yuav muab nws tsuag ib lwm cov nws nyom no saib puas yuav tuag mus na. Lub sij hawm no ces nws kuj tshav tshav ntuj me ntsis, kuj zoo zoo tsuag nroj li lawm xwb, nws kuj tsis lus nag lawm. Nyob rau ob peb hnub hlo lus mas lus nag yam twg mas hlob mos nyoos, tej ni nroj tsuag pem tej no los hlob mos nyoos tuaj li lawm. Ces tam sim no kuj tus zos thiab lub hnub tab tom ci ci puag saum no tuaj. Lub hnub tab tom ci ci puag saud ces nws kuj, tiam sis mas nws kuj ci ci me ntsis ces kuj pom kev me ntsis lawm thiab ces kuj zoo zoo tsuag me ntsis tshuaj lawm. Ces xav kom zoo zoo heev no nws kuj tsis zoo tiam sis mas nws kuj zoo zoo tsuag me ntsis. Ces hnub no poj niam thiaj li txiav txim siab tias tuaj tsuag na. Ces tam sim no peb muaj ib lub thoob xwb ces kuv ua tav no ces kuv lim zos ces cia poj niam mam li ua tsuag ob peb thoob ib pliag kuv mam li rov qab tsuag dua. Peb cov Hmoob nyob rau Nyab Laj teb thiab nyob toj siab ces yeej txoj kev khwv noj ces yeej khwv zoo li no xwb. Khwv nruab hnub hmo ntuj, thaum twg los khwv txhij khwv txhua li lauj. Niaj hnub mus liaj mus teb li peb cov Hmoob no xwb mas tsis tias yuav tau nyob kiag li, niaj hnub khwv liaj khwv kawg nkaus lub dag lub zog thiaj li tau mov coj lus noj li na. Tam sim no ces yog poj niam tab tom yuav tsuag txij li ntawm no mus rau pem no mus rau tom no tib si, tsis paub tias yuav tsuag ntev npaum li cas mam li tas thiab lauj. Zaum no los kuj maj mam yuav tsuag rau rau qhov tias nws fab fab nyom kawg nkaus li lawm. Ces lub sij hawm no kuv yuav los thaij ib qho video ntawm peb cov teb thiab peb cov liaj no rau peb sawv daws tau saib saib tso. Nyob rau xyoo 2019 ntawm no ces peb tsis pom qab yug ua dab tsi li lawm. Ces peb Hmoob nyob rau tej toj siab ces peb kawg xaus rau tej liaj tej teb no lawm xwb. Xws li yog tom no na, tom no ces kuv khawb tau ib lub pas ntses thiab ntawm no mus rau cov no ces yog liaj huv tib si li. Ces cov liaj no nyuam qhuav ua tag nrho li muaj ib lub as thiv ntawm no xwb. Ces nws kuj tseem tsis zoo li na, tseem dab dab thiab kuj yeej tsis tau ciaj li, tseem tus tus tshav. Tsis paub tias nws yuav dab thiab tus tshav li no mus txog thaum twg nws mam li ciaj tuaj li, ces kuj tsis paub. Ces thaum ua tas rau hauv no ces nws kuj kav liam nws, nws nyob nws, thaum twg nws ciaj thaum twg nws mam ciaj nws xwb. Cov no yog thaum ib ob hnub ntawd kuv kom maiv tuaj ua rau kuv yuav no, tiam sis mas kim kawg nkaus twb tsis muaj nyiaj them tas li lawm. Ntawm no, Cov no yog kuj yog ib zes liaj thiab kuj kom maiv khawb tiam sis mas maiv khawb me me thiab nyiaj los kuj tag ntau ntau mas tsis muaj nyiaj li. Khwv tsheej xyoo los twb khwv tsis txaus coj lus maiv muab khawb tuaj zes liaj no xwb ntuj. Tej no ces peb Hmoob ces tsis pom qab mus ua yam twg li, tsuas xaus rau tej niag liaj tej niag av qhuav tej niag teb ntawm no thiaj lam muab khawb tso li no saib lwm hnub puas yuav tau ua ntev mus. Ces nyob rau tam sim no nram hauv no ne, nram hauv no ces yog cov liaj kiag na. Ces kuv cov liaj ces yog txij li nram hauv no los, txij kiag rau nram hauv no. Nram hauv no ces nws kuj tsis yog ntau thiab xwb, nws kuj tsawg tsawg xwb, ces txij nram hauv no mus rau pem no ces khawb tau ib ze ntawm no tiam sis mas ua tsis tau lawm, rau qhov tias kuj me ntsis teb thiab ces liaj no nws kuj tsis tiaj hlo li. Tso dej los ces dej cus los pem no xwb, dej twb tsis me mus nram no li ces ua tsis tau lawm. Ces kuj kav liam nws, nws nyob nws lwm xyoo saib ua li cas rau, yuav ua no los mam li tsis ua. Tam sim no ces kuv tab tom nyob rau pem peb thaj teb kiag no ne. Ces peb Hmoob ces nyob rau qhov twg los yeej teb mas liab vog ho ntsuab xiab. Lub sij hawm no ces yog lub 7 hli Nyab Laj lawm. Ces nplej ces yeej tuaj ntsuab ntsuab teb kawg nkaus li thiab zoo zoo nkauj li lawm. Tiam sis mas sawv daws kuj pib pib nthua nplej pem tej teb no lawm thiab kuj ua ua liaj li lawm. Tsis nws xwb ces lub sij hawm no twb yuav dhau mus ces ib ob lub hlis tom ntej no xwb ces twb yuav rov qab muab nthua dua li. Tej nplej no mas tsis paub tias yuav nthua pej tsaws tom mam li tau noj thiab, rau qhov tias fab kawg nkaus li. Tsuas pej tsaws tom tas los yeej tsis tuag, tuag tas los rov qab hlav. Tsis pom qab tias yuav muab yam tshuaj twg ua kom cov nroj no txhob tuaj ib sim neej hlo li lauj. Cov yub ntawm no mas yeej muab kab muab noj nplooj cuag dab tsi li. Tsis pom qab tias yuav muab yam twg coj lus mus tua no thiaj tuag. Ces muab yub noj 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 noj, yub mas tuag tag cuag nkaus li os, neeg noj li lauj. Tab tom muab cog rau no mas yub kuj zoo zoo siab thiab tiam sis mas tsis paub tias tav twg mam li tau hlais thiab, rau qhov tej no ces twb tsis nyiam zoo kiag li, av daj li av daj xwb. Lub sij hawm no yog sij hawm thaum li kws taav yuav los taav su sij hawm kaum sij na ko. Ces hnub no ces tej zaum tsis paub tias nas yuav puas los thiab, tiam sis mas puas puas kawg nkaus puag tim roob na. Puas puas fuab puag saum, tsis yog tim roob os, puas fuab puag saum nruab ntug kiag ntawd. Cua mas tshuab quj fwj ho puas puas fuab saum tej no, tsis paub tias ntshe ib pliag nas no nas puas yuav los. Tej zaum hnub no yog tias tsis los no kuj tsis los, yog tias los no mas kuj los nas li lawm thiab. Lub sij hawm no ces los nas ces peb ces yeej tsuag tsis tau nplej li na. Sawv daws tsuag tso nplej hlo li lawm. Ces sawv daws yeej meem tos thaum twg tshav ces mam tsuag xwb, ces tam sim no nws tshav me me quav tauv xwb ces peb lam muab fuas tsuag me ntsis saib cov nyom kws nyob rau ntawm thaj teb no puas yuav tuag mus. Tam sim no poj niam wb peb tus me nyuam tub, peb tab tom tuaj yuav muab cov nplej no tua mus. Ces yog hais mus hais tuaj ces kuv ua tau lub nyuag tsev do dig rau ntawm no, thaij peb lub tsev teb no ib zaug rau peb sawv daws tau saib. Lub tsev teb na, tsev teb tuaj ua los nas ces thiaj tau tuaj nyob ua teb. Tsis li no ces los nas ces tsis muaj chaw nyob hlo li, nyob twg los qias neeg ntsuav ntub ntsuav li na. Ces yuav tsum tau nyob ntawm no ua lub nyuag tsev los nas ces tau nyob thiab tau nkaum. Ua tej lub tsev li no tiam sis mas kuj siv nyiaj txiag hov ntau twb tsis siv siv tsis muaj nyiaj tag nrho. Twb lub tsev do dig zoo li no xwb tiam sis mas tseem ua tas li kws 30 40 nyiaj thiab. Tseem mus kaw ntoo lub kaw txiag tej, kaw tej ni los pua los thab tej ub tej no. Tsheej pawg li na peb lub tsev no. Poj niam tab tom tsuas tsuas nplej na qhov no ne kwv tij Hmoob. Poj niam tsuas tsuas saib, poj niam tsuas, poj niam hlub hlub kuv thiab poj niam ho tsuas. Cia kuv so me ntsis no. Poj niam Hmoob nyob rau peb cov Hmoob nyob rau tej toj siab ces tej poj niam ces yeej mus tsuav nplej li ntawm tej no xwb. Niaj hnub khwv nrog peb mus liaj mus teb, peb cov txiv neej los yeej mus liaj mus teb tuaj yam nkaus peb Hmoob lub neej ces thaum twg los xaus nkaus rau tej thaj teb no lawm xwb, tsis mus teb ces peb Hmoob tsis paub tias yuav mus ua yam twg noj li lawm. Ces peb kuj tuaj ua liaj ua teb ntawm tej no tuaj tsuav nplej hnub no. Tam sim no yog tus kwj deg na, kwj deg liaj kuv tho pem no los ua liaj. Nyob rau ces pem no nws los pem lub hav no los, ces kuv cov liaj no ces nws yeej muaj muaj hauv dej li thiab, nws kuj tsis txhawj txog dej los li thiab, dej no ces nws kuj txaus txaus siv li. Tab sis mas tej av no ntxhab ntxhab es tsis zoo ua liaj li os. Cuag lam muab ua dos ua dig li no xwb na. Tej kwj deg hauv li no mas yog lub caij ntuj qhuav no mas twb tsis txaus yus haus, tab sis mas lub caij ntuj nag no mas los loj kawg nkaus nyab cas yuav tuaj ti nkaus cov liaj no li na. Peb Hmoob nyob rau tej toj siab ces peb yeej nrog tej me kab me noog thiab tej me puab cua txias zias nyob rau pem tej toj siab pem tej qaum roob qaum hav no ua neej xwb na. Tam sim no ces peb tab tom nyob rau ntawm teb thiab nce mus rau lub roob no, rau lub qhov hav no rau puag pem roob ces mus tom nrog ces peb lub zos kuj nyob tom nrog lawm, peb tuaj teb rau sab ntawm tej hav no. Nyob rau tej toj siab ntawm tej no mas rau tej me kab xev xev thiab me noog quaj zawm zaws puag pem tej qaum roob qaum hav no tuaj mas kho siab kawg nkaus li na. Tam sim no tshav tshav ntuj thiab tshuab tshuab cua zoo zoo nkauj, tej nplej no mas ntxhee yees rau tom ub tom no li xwb na. Tsis paub tias nws tshuab cua li no nws puas ib lug nag ntxiv thiab los sis tias txeev li no tu tshuab cua. Yog tias txeev li no tu tshuab cua qhuav mus no mas kuj tsis tau thiab, tiam sis mas tej zaum los me ntsis nag thiab mas tej nplej no hlob zoo zoo kawg nkaus li lawm. Ces tej zaum peb kuj yuav tau noj, tiam sis mas tsis paub tias lub sij hawm twg kws nplej txhawv ko nws puas yuav zoo thiab. Ces tam sim no ces nws qhov pib kiag xwb na, pib siv, yuav tau ib chim coj lug noj twb tsis yog yooj yim, khwv kiag li tsis paub tias khwv txog thaum twg mam li tau noj. Khwv lub sij hawm no mas tsis paub tias yuav khwv os, ces yuav muaj hov ntev khwv mam li tau tej nplej no coj lug sau thiab. Yuav tau ib chim coj lug noj twb tsis yog yooj yim thiab twb tsis yog do tes kiag li na. Tam sim no ces kuv nyob khoob xwb na, kuv nyob es kuv zov me tub ntawm no. Hnub no me tub thiab me chij thiab peb tuaj ua teb na, ces kuv zov me nyuam, kuv nrog me chij nyob xwb ces poj niam ib leeg mus tsuag nplej ntawm no. Tam no ces nws kuj tsis yog tsuas deb, kuj tsuas ze ze li ntawm no xwb, tiam sis mas cia poj niam ho tsuas, kuv zov me nyuam. Ces poj niam hlub hlub kuv thiab los tis ntxub kuv li thiab lauj. Tab tom tsuas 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 mus rau puag tim no lawm nawb. Tsuas nplej li no ib hnub thiab mas kuj sab kawg nkaus li. Tsis lub thoob dej no mas muaj 16 li thiab mas yog tsuas tsuas mas yus mas lim kawg nkaus li os. Tsuas mus rau puag tim no lawm poj niam na. Cov no ob hnub ntawd kuv twb tuaj tsuav ib lwm cov niag tshuaj tus nyom thoob tas lawm tiam sis mas tshuav cov nyom quv poj tias, cov niag nyom, yog nyom quv poj tias na, tsis tuag ces tso muab tsuav dua xwb, tsis li ntawd kuv twb tsuav ib tom lawm. Sawv daws kwv tij Hmoob nyob rau tom peb tab tom tuaj tsuas tsuas nplej ntawm tej no thiab. Sawv daws yeej tuaj tsuas nplej tuaj ua liaj tib pes vos ntawm tej no, ib leeg kuj tuaj ua ib niag suav liaj ntawm tej no thiab tuaj tsuas tsuas nplej ntawm tej no huv si. Ces lub caij no ces Hmoob ces yeej tsis tau nyob li xwb ntag lauj. Hmoob lub neej ces yog tias lub caij no ces xav ntsib thiab xav tham pem tej yam twg no ces tuaj pem teb lawm xwb ntag. Tsis muaj sij hawm nyob nram tsev lawm, nram tsev mas yog kaw qhov rooj lawm xwb ces peb tuaj mus ua teb tas li lawm na. Ces nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, zaj video ces kuv lam muab los thaij los xaus li no xwb. Peb mam rov qab sib ntsib dua lwm zaj video. Nco qab ntsoov thaum koj pom zaj video no koj ho pab kuv mus subscribe kom kuv yuav txaus ib txheeb tus phooj ywg tau YouTube tso cai thiab ua nej sawv daws tsaug ntau na. Tam sim no peb mam rov qab sib ntsib dua lwm zaj video ntxiv tom ntej no.